Ибн аль-Къайим рахьимахуллах лӏэу жиӏэр цӏыхухэр хуэмыхьэзыру щӏэныгъэ бгъэдэмылъу фэтуа езытым гуэныхь къехьри, ар абы хуэзыдэ унафэщӏхэми гуэныхь къахь. Ар абы яхуэзыдэ унафэщӏхэми гуэныхь къахь. Ибн аль-Джэузи лӏэу жиӏэр унафэщӏу мис апхуэдэу ӏуэхум зыгуэр хэзылъхьэфынухэм къамыгъэувыӏэу щыту щытмэ, гуэныхь къахь. Ар зэригъэщхьыр Бану Умэйер абы щыгъуэ абыхэм а къэралыгъуэр щыӏэгъуэ щыӏэгъам щыгъуэ, я тетыгъуэ щыӏам щыгъуэ, псоми хуадэу щытаӏым фэтуа ятыну цӏыхухэм яхэпсэлъыхьыну. Атӏэ мыра псэлъэну хуитыр, мыдрейра псэлъэну хуитыр жаӏэу хэхауэ цӏыху хэхахэр щыӏэ. Ар зэщхьыр жи цӏыхухэр зыгуэр щӏэупщӏэу щытмэ, мы гъуэгум дэнэ уздишэр е модэм дауэдэ сызэрыкӏуэр жиӏэрэ щигъауэ щытмэ, мис ар апхуэдэу щигъауэ гъуэгущхьэм зыгуэр тету щытмэ, абы хуэбдэ зэрымыхъунум ещхьщ. Е цӏыху зи нэ къэмыплъэм, мис мыбыкӏэ къиблэр жиӏэрэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ игъазэрэ нэмэз иригъэщӏу щытмэ, абы ещхьщ. Е дохутыр ӏуэхум хэзымыщӏыкӏыр дохутыр цӏыху сымаджэхэм еӏэзэу утыкум иту щытмэ, ар къигъэувыӏэн хуейм зэрещхьщ. Хьэнэфийхэм мис модэ муфтийм, модэ фэтуа зытым фэтуа итыну хуиткъым жаӏауэ щыӏэ. Аль-муфти аль-маджин жаӏэ абы щхьэкӏэ. Абы къикӏыр диныр къызыфӏэмыӏуэху цӏыху жиӏэурэ цӏыхухэм хьилагъэ гуэрхэр яригъащӏэу, хьэлэлыр хьэрэм яхуищӏу, хьэрэмыр хьэлэл яхуищӏу мис апхуэдэу апхуэдэ бзаджагъэхэм яхуезыгъасэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ абы и щапхъэу къахьыр цӏыхубзыр и лӏым къыбгъэдэкӏыжыну хуей, хьэуэ зэрыбгъэдэкӏыжыну щӏыкӏэр ищӏэ. Аращ сэ абы и хэкӏыпӏэ къыпхуэзгъуэтын жреӏэ модэ. Сыт хуэдэ хэкӏыпӏэ? Диным, диным уокӏри, риддэ жыхуаӏэр. Диныр къыбогъанэри, сэ сымуслъымэныжкъым жыбоӏэри, уи нэчыхьыр къутэнущ, жреӏэ. Хэкӏыпӏэфӏ къыхуигъуэта. Мис ар апхуэдэ муфтий напэншэхэм щыщу щапхъэ къахь. Е мис мыуэдэу пщӏыуэ щытмэ, сэджытыр къытехуэнукъым, жеӏэкӏи яжреӏэ. Сэджытыр къытехуэн щхьа илъэс текӏыни нисабри, илъэс текӏа иужьи нисабри ирикъуу щытын. Илъэсыр къыщыблэгъам и дей а нисабри иримыкъужу тӏэуитӏэ хигъэщӏу щытмэ, къытехуэжкъым сэджытыр. Ара? Ар къытемыхуэн щхьа кӏуэи зыгуэр къэщэхуи, къыптехуэжынукъым, зыми и гугъу къищӏынукъым, жери мис апхуэдэхэр ирегъащӏэ. Мис ар и щапхъэу къахь а бгъэпсалъэ мыхъунухэм. Мис апхуэдэу зыхуэмыфащэр утыку имытын щхьэкӏэ къахыхьэрэ ткӏийуэ къахэпсэлъыхьу щыта Умар ибн Хъэтӏаб и щапхъэу къэпхь хъуну къахэувэри, Къурӏэным теухуауэ зыгуэр къэзыщӏэну хуейр Убэй ибн Кэхьб ирекӏуи иреупщӏ, жиӏа. Фараидым теухуауэ, лӏо фараидыр? А? Дэ щӏэин зэракӏуэжыным ехьэлӏауэ зыгуэр къэзыщӏэну хуейр Зейд ибн Табит иреупщӏ, жиӏа, абы бгъэдырехь. Фикъхым ехьэлӏауэ, мыдрей упщӏэхэм ехьэлӏауэ зыгуэр къэзыщӏэну хуейр Муаз ибн Джэбэл бгъэдырехь, абы иреупщӏ, жиӏа. Мылъкум теухуауэ зыгуэр къэпщӏэну хуеймэ, мыбы си дей фыкъакӏуэ, жиӏа. Сэра мылъкум и тетыр, жиӏа. Хэт къылъысми, къылъымысми сэ вжесӏэнщ, жиӏа. Мис апхуэдэу пыухыкӏауэ щыта щхьэж и къалэныр ищӏэж. Хьэж зэманым дей хьэжым кӏуахэм къахыхьурэ къахэкӏыу щытащ, жаӏэ. Хьэжым ехьэлӏауэ Атӏа ибн Аби Рабахь фӏэкӏа фэтуа зыми итыну хуиткъым, жиӏэу. Икӏи абы тету щыта хьэжым кӏуахэм. Ар апхуэдэу щӏащӏыр сыт? Щӏащӏыр нэгъуэщӏым зыгуэр ӏуэхум къыхилъхьэу цӏыхухэр зэхэзехуэ имыщӏын папщӏэ, фитнэ я зэхуакум къыдимыдзэн папщӏэ. Нэгъуэщӏ зыми жеӏэж, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и мэжджытым сыщӏыхьати, зыгуэр къаджэу зэхэсхащ, мыбы и кӏуэцӏым имам Малик фӏэкӏа фэтуа итыну зыри хуиткъым, жиӏэу. Имам Малик фӏэкӏа нэгъуэщӏым фэтуа итыну хуит. Нобэ псэуа щӏэныгъэлӏхэм щыщу Бэкр ибн Абу Зейд, Бэкр ибн Абдулла Абу Зейд фоцӏыху ара? Дэнэ дей къызыхэщара? Абы и тхылъ деджа дэ. Дерс куэдей щекӏуэкӏа. Сыт хуэдэ тхылъ? Мис а псалъэ къэбгъэсэбэп мыхъуну ар. Пщӏэжрэ? Мис абы жеӏэ Аллаху Тэхьэлэ унафэ гуэр къызыбгъэдилъхьа цӏыхум и пщэ дэлъщи, апхуэдэу щӏэныгъэншэу утыкум къиувэу псалъэ къызытригъэувыӏэну. Мылъку теухуауэ, узыншагъэ теухуауэ цӏыхухэм зи зэран езыгъэкӏыр къызытрагъэувыӏэн хуейуэ я пщэ дэлъщ, ар къагуроӏуэ псоми. Ауэ дин теухуауэ цӏыхухэр бэлыхь хэзыдзэр къызытригъэувыӏэныр нэхъапэжщ. Къамыгъэувыӏэрэ? Абы къикӏыну мыхъумыщӏэр егъэлеяуэ куэдщ, абы куэд зэхуигъэхынущ. Рабиӏэ ар-Раӏи, рахьимэхуллах, и дей зыгуэр щӏыхьати, жи, гъыуэ щысщ, жи Рабиӏэ. Ари гузэва, къэхъуа сыт зыгуэр, зыгуэр лӏа, дунейм ехыжа щыжаӏэм. Хьэуэ, жиӏа, аракъым, атӏэ щӏэныгъэншэ гуэрым зыгуэр къеупщӏри, жэуап иритри, абы теухуауэ зы бэлыхь гуэр къэхъуащ, жиӏа. Зы бэлыхь гуэр къэхъуа, ара мыпхуэдэу щытыр, жиӏэри. Мыбдежым дей фэтуа зытхэм хьэпсым нэхъ яхуэфащэщ, жиӏа, хьэпсым исхэм нэхърэ, жиӏэрикӏи, мис ар абы и псалъэу щыӏэ.